מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ו' עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף צדיק ה' עמוד ב'. אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי. די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר זיך דערמאנען פון וואס מיר רעדן דא. סאו האבן מיר געהאט אזא מעשה, צוויי שוועסטערס רחל מיט לאה. רחל זי האט זיך גענומען א מאן וואס הייסט ראובן, לאה זי האט חתונה געהאט צו איר מאן, לאמיר אים דא רופן דעם גיסט דעם שוואגער. פארוואס איז ער א שוואגער? ווייל ער איז די שוואגער פון ראובן. סיי רחל סיי די שוואגער ביידע פארן אוועק למדינת הים, ס'קומט אבער איידעם צו ראובן, ראובן לעבן, רחל זי לעבט נישט, זי איז געשטארבן, און היות מיר זענען צוויי איידעם וואס מ'זאגט דיך דאס, ערוועס ארום די פרוי, ווי למשל דיין ווייב'ס שוועסטער, ס'איז אלעס פיין, דו קענסט יעצט חתונה האבן מיט די ווייב'ס שוועסטער. הגם נארמאל ווייסט מען עריות טוישן זיך נישט נאכן טויט, דאס הייסט ער וויל יעצט גיין חתונה האבן מיט די מאמע פון רחל אוודאי קען ער דאס נישט טון, ביי א ווייב'ס שוועסטער קען ער דאס יא טון, און היות ס'איז דא געהאט צוויי איידעם, ווערט עס יעצט מותר פאר אים צו גיין חתונה האבן מיט די ווייב'ס שוועסטער. לאה, זי האט אויך א קלאפ אויפן טיר. א עד אחד זאגט פאר לאה, דיין מאן, ער לעבט שוין נישט, דו ביסט אן אלמנה. איז לאה מיט ראובן טרעפן זיך און זיי מאכן א חשבון, גיין זוכן א נייע שידוך, אה, א גאנץ געשעפט, לאמיר חתונה האבן צוזאמען, איך קען דיך, דו קענסט מיך, לאמיר חתונה האבן צוזאמען. וכך עשו, זיי האבן טאקע חתונה געהאט צוזאמען. ס'גייט אדורך א שטיק צייט, ס'קלאפט אויפן טיר, ווער איז דא? די רחל איז דא, און די שוואגער איז דא. און יעצט כאפט מען א ציטער, וואס טוט זיך דא? דער ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב'ס שוועסטער, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט א אשת איש, וואס טו איך דא? און דאס איז קלאר זיי צוויי קענען נישט בלייבן צוזאמען. די קלער איז נאר יעצט, קען די לאה צוריק גיין צו איר מאן? קען רחל צוריק גיין צו איר מאן? און אויף דעם האט יעצט רבי יצחק נפחא געלערנט בשם רבי יוסי, ניין, אזוי ווי די לאה מיטן שוואגער זיי קענען נישט גיין צוריק צוזאמען, אזוי אויך דער ראובן וויל צוריק גיין צו רחל, זיי קענען אויך נישט גיין צוזאמען. און לאמיר דא פארשטיין פון וועלכע פאל מען רעדט דא. ביז דערווייל האבן נישט גערעדט וואס איז געווען דא די relationship צווישן רחל מיט ראובן. זאגט רבי יוסי, וועלכע פאל זאג איך דיר אז ביידע זענען אסור, אז נישט די שוואגער קען צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב, נישט דער ראובן קען צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב, דאס איז ווען ראובן מיט רחל זענען נאר געווען אירוסין, ס'איז נאר געווען חתן כלה צוזאמען. אין אזא פאל האב איך דיר יעצט געזאגט, אזוי ווי די שוואגער קען נישט צוריק נעמען זיין פרוי לאה, אזוי אויך קען ראובן נישט גיין צוריק נעמען זיין פרוי רחל. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פארוואס. האט ער מסביר געווען אזוי. לאמיר מינוט ארויסנעמען די רחל די כלה פונעם בילד. דא האב איך א שטיקל א פראבלעם. זאגט רבי יוסי אזוי, מענטשן קוקן אן און ווילן דא פארשטיין וואס טוט זיך מיט די מעשה. יעדער איינער ווייסט אז לאה, זי פלעגט זיין די פרוי פונעם שוואגער, פונעם גיס. למעשה איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט ראובן, די צווייטע מאן. איז מענטשן טראכטן איין מינוט, ווי אזוי די שוועגערין, דאס הייסט ווי אזוי האט לאה געקענט גיין חתונה האבן מיט ראובן? האט דען ראובן נישט געהאט רחל, וואס דאס איז די שוועסטער פון לאה? און אויף דעם וועלן מענטשן דאס פארענטפערן, מענטשן זאגן ניין, ס'איז טאקע געווען דארטן עפעס א relationship צווישן ראובן מיט רחל, נאר וויבאלד דאס איז נאר געווען א תנאים, דאס הייסט ס'איז נאר געווען דארטן אירוסין, און די אירוסין איז געווען על פי תנאי, די תנאי איז נישט געווארן מקוים, נו אויב אזוי קומט אויס די גאנצע זאך וואס איז געווען צווישן זיי צוויי איז בטל מבוטל געווארן, קומט אויס אז ראובן באמת האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות נישט צו די רחל. און אויב אזוי, לכאורה זאגן מענטשן די מעשה איז געשען אזוי. דער שוואגער דער גיס, ער האט מסתמא גע'גט לאה, האט לאה זיך געזוכט א נייע מאן, איז זי געגאנגען צו ראובן, יעצט ראובן לאזט זי אפ, און אויף איינמאל זעה איך, אה, ווייסטו וואס, דער, ער נעמט זי צוריק דער שוואגער, דער שוואגער נעמט נאכאמאל לאה צוריק. אלע מענטשן זאגן וואס? דו ביסט מחזיר גרושתו? ווי קענסטו טון אזא סארט זאך? די פרוי לאה, זי האט דאך ביז יעצט געוואוינט מיט ראובן, און וואס, יעצט גייסטו זי אויף איינמאל צוריקנעמען? יעצט מענטשן פארשטייען נישט, מענטשן כאפן נישט, דא איז געווען א שרעקליכע מעשה, מען האט געמיינט אז רחל איז געשטארבן, מען האט געמיינט די שוואגער איז געשטארבן, פארדעם האט מען זיך געמעגט משדך זיין, מענטשן מאכן נישט די חשבונות, מענטשן זעען נאר אז זי פלעגט אמאל וואוינען מיטן שוואגער, מיט איר מאן דעם גיס, יעצט למעשה זיי האבן זיך צוטיילט, זי איז געגאנגען איז איינמאל צו ראובן, און אויף איינמאל ראובן לאזט זי אפ, און יעצט לכאו' זי וויל צוריק גיין, מענטשן זאגן דאס איז מחזיר גרושתו, און פארדעם זאג איך דיר ניין דאס ארבעט נישט, מחזיר גרושתו זאג איך פאר דיר דו קענסט עס נישט טון. און פאר דעם האט רבי יוסי מסביר געווען, וויבאלד מענטשן רעדן, קען יעצט דער שוואגער נישט צוריק גיין צו זיין אייגענע פרוי. ווער איז שולדיג אויף די גאנצע מעשה? דאס איז דאך ראובן. אין אנדערע ווערטער קוק איך אן די ראובן, אה דו האסט דאך עפעס געהאט א שייכות צו וועם צו די פרוי לאה. וואס ווילסטו יעצט חתונה האבן מיט אחות גרושתו? ס'זעט אויס, הגם ס'איז בכלל נישט אחות גרושתו, אבער ס'זעט אויס ווי דו ראובן האסט יעצט גענומען די לאה, דו האסט זי צוריק געשיקט, און יעצט ווילסטו גיין צוריק נעמען רחל, דאס איז אחות גרושתו. און פאר דעם קומט אויס, זאגט מיר רבי יוסי, און דאס איז די וועג וואס רבי יצחק נפחא האט עס פארשטאנען, קומט אויס, נישט די שוואגער קען נעמען זיין אייגענע פרוי ווייל מענטשן וועלן רעדן, און נישט דער ראובן קען נעמען זיין אייגענע פרוי ווייל ס'זעט שוין אויס ווי אחות גרושתו. און פאר דעם קומט מיר אויס די הלכה איז אז קיינער קען נישט צוגיין צו דער אייגענער פרוי. און די גמרא האט יעצט פארשטאנען אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, די הלכה טאקע ווי רבי יוסי אז אין דעם פאל, נישט דער שוואגער קען נעמען זיין פרוי און נישט ראובן קען נעמען זיין פרוי. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומי אמר שמואל הכי, קען דען זיין אז שמואל האט געגעבן אזא פסק אז הלכה כרבי יוסי? לאמיר דיר אויפווייזן אז ס'קען נישט זיין אזא סארט זאך. ואיתמר אונז האבן געלערנט אזוי, יבמה, רב אמר הרי כאשת איש, ושמואל אמר אינה כאשת איש. יעצט אויב מ'וועט זיך אפשטעלן דא און מ'וועט אריינקלערן וואס איז דא די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, די יבמה איז יא ווי אשת איש, נישט ווי אשת איש, מ'וועט נישט אנקומען צו נערגעץ נישט, ווייל ס'איז זייער נישט קלאר וואס די מחלוקת דא איז. נאר וואס דארף איך צוקומען? ואמר רב הונא, רב הונא האט אונז מסביר געווען, דא וועל איך דיר מסביר זיין וואס די שאלה איז דא געווען, כגון שקידש אחיו את האשה, לאמיר באטאנען דאס ווארט שקידש, ס'איז געווען דא א חתן כלה, דער חתן האט מקדש געווען די פרוי, והלך לו למדינת הים, דער חתן איז אוועק געפארן למדינת הים, ושמע שמת אחיו, דער ברודער פונעם חתן הערט די שמועה רעה, זיין ברודער דער חתן איז געשטארבן דארטן במדינת הים. איז ער מחליט, קיין קינדער האבן זיי דאך אוודאי נישט, אויב אזוי ועמד ונשא את אשתו, איז דער ברודער יעצט געגאנגען און ער גייט מאכן יבום מיט די כלה. יעצט למעשה ס'גייט אדורך שטיק צייט, דער חתן ער איז דא, ער לעבט, די גאנצע אירוס, די גאנצע יבום וואס מ'האט דא געמאכט איז געווען א גראבן טעות. און דא יעצט אויף דעם זאגט רב הונא, דא איז די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. דער רב אמר רב זאגט אונז הרי כאשת איש ואסורה ליבם. דער פאל איז די זעלבע פאל ווי א פרוי וואס האט געהערט דורך עד אחד אז איר מאן איז געשטארבן, איז זי געגאנגען צו א צווייטן, און אזוי ווי דארטן זאג איך דיר תצא מזה ומזה, איז דא אויך די כלה, אוודאי דעם יבם, דעם חתן, דעם ברודער פונעם חתן, אוודאי דעם דארף זי אפלאזן, אבער צוריק גיין צו איר חתן דאס קען זי אויך שוין נישט. און לאמיר דא מסביר זיין פארוואס. זאגט דער רב, ווייל מענטשן וועלן רעדן. און לאמיר אריינקלערן וואס מענטשן וועלן רעדן. מענטשן וועלן זאגן אזוי. דא האב איך א חתן כלה. ווי קען זיין אז דער ברודער פונעם חתן, ער וואוינט יעצט מיט דער פרוי? אה, מענטשן זאגן אזוי, ס'מוז דאך זיין אז דער חתן און כלה האבן געהאט א תנאי אין די אירוסין. דער תנאי איז נישט געווארן מקוים, קומט אויס צווישן זיי צוויי איז גארנישט געווען, איז זי געווארן אויס כלה, קען יעצט קומען דער ברודער און דער ברודער קען חתונה האבן מיט זי. ווען איך זע יעצט אבער דער ברודער לאזט זי אפ, און זי גייט יעצט צוריק צום חתן, עלען מענטשן זאגן איין מינוט, ווי קען זיין אזא סארט שידוך? האסט נישט קיין פראבלעם דא פון אשת אח? חתן? וואס? דו נעמסט יעצט די פרוי וואס דיין ברודער האט געוואוינט מיט זי? ווי קען דאס זיין? ווי קענסטו טון אזא סארט זאך? און פאר דעם זאגט רב, תצא מזה ומזה. מענטשן וועלן נישט פארשטיין דא געווען א מעשה אז זיי זענען טאקע געווען חתן כלה, און מ'האט געמיינט ער איז געשטארבן, פאר דעם קומען די ברידער געמאכט יבום. מענטשן פארשטייען נישט די זאך, מענטשן וועלן פשוט זאגן איין מינוט, איך זע א פרוי געגאנגען פון איין ברודער אריבער צום צווייטן, מוז זיין דער ערשטער האט נאר געהאט א תנאים צווישן זיך, ס'איז געווען א תנאי אין די אירוסין, האט מען צוגעלאזט, ווייל די תנאי איז נישט געווארן מקוים, און קומט די צווייטע האט זי גענומען. ווען ער לאזט יעצט אבער די פרוי אפ, און די ערשטע זאל זי צוריק נעמען, עט מען בארעדן, עט מען באשמוצן, וואס, מען קען דא טון אזא סארט זאך? אשת אח. און פאר דעם זאגט רב ס'איז אסור מען קען נישט טון אזא סארט זאך. לאמיר brackets א מינוט טוישן די מעשה. אויב לאמיר זאגן די זעלבע מעשה איז געווען מיט מאן און פרוי, די מאן איז אוועק געפארן למדינת הים, מען האט געהערט א שמועה אז ער איז געשטארבן, קומט יעצט דער ברודער און ער מאכט יעצט יבום מיט דער פרוי. אויף איינמאל דער ערשטער ברודער קומט צוריק. לאמיר דא אריינקלערן, האבן מענטשן וואס צו רעדן דא? האבן מענטשן וואס חושד צו זיין די ערשטע מאן וואס דו גייסט יעצט צוריק נעמען די פרוי, וואס דו נעמט דיין ברודער'ס פרוי? אוודאי נישט, ווייל יעדער איינער פארשטייט אויב זיי צוויי האבן חתונה געהאט איז נישט דא קיין שום היתר אויפן וועלט פאר א ברודער זאל נעמען די פרוי, unless ס'איז א פאל פון יבום. ווי קום איך צו צו א פאל פון יבום? אה, ווייל מ'האט געשמועסט אז די אנדערע איז אוועק געפארן און ער איז געשטארבן דארטן. אבער יעצט די פאקט וואס איך זעה אז ער איז נישט דא, אז ער איז נישט געשטארבן, איך זעה ער איז דא פאר מיך, מוז דאך זיין אה, אז דאס איז טאקע געווען א מעשה. מ'האט געמיינט צו זאגן ער איז געשטארבן, למעשה האט יענער געמאכט יבום, ס'האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז געווען פאלש, און פארדעם okay נעמט ער זי צוריק יעצט, איז קיינער נישט חושד דא א פראבלעם פון אשת אח. און פארדעם זאגט דער רב אבער היות דא איז געווען א מעשה אז ס'איז געווען מיט חתן כלה, האבן מענטשן וואס חושד צו זיין אז די ערשטע צוויי, די חתן מיט די כלה זענען בכלל נישט געווען קיין couple. נאר וואס די פרוי איז אייביג געווען דעם ברודער'ס פרוי, און יעצט די ערשטע גייט זי צוריק נעמען האב איך א פראבלעם פון אשת אח. יעצט ושמואל אמר שמואל זאגט אונז, דאס איז לא שכיחא מענטשן זאלן רעדן אויף אזא סארט זאך, עס איז געווען א חתן, די גאנצע אירוסין נאר געווען על תנאי, נע דאס איז לא שכיחא, און פארדעם אינה כאשת איש, ושריא ליה געזונטערהייט, זי וויל יעצט צוריק גיין צו איר חתן, געזונטהייט זי קען צוריק גיין צו איר חתן. איי מענטשן רעדן? נע מענטשן רעדן נישט, די גאנצע רעדעריי, נישט דא ביי חתן כלה, מען האט געמאכט א אירוסין על תנאי, מען רעדט נישט אזעלכע סארט זאכן. אין אנדערע ווערטער זאגט מיר שמואל זייער קלאר, די בארעדן, מענטשן רעדן און מענטשן קלערן און די זאכן געשעען נישט. און בפרט ווען מען רעדט דא פון א חתן כלה. און אויב אזוי לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזערע פאל. אויב זאגסטו מיר שמואל אז דו האסט גע'פסק'נט ווי רבי יוסי, די פאל דא ווען איך האב געהאט די רחל צוזאמען מיטן שוואגער וואס זענען אוועק געפארן, די גאנצע איסור פארוואס איך זאג די שוואגער קענסט נישט צוריק גיין, און פאר דעם אויך די ראובן קענסט נישט צוריק גיין צו דיין ווייב, איז נאר ווייל מענטשן בארעדן, ווי מען האט פריער אויסגעשמועסט. אבער אויב לפי שמואל מענטשן בארעדן נישט, אויב אזוי וואלט בכלל נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם דא. די שוואגער וואלט געדארפט קענען צוריק נעמען זיין פרוי, דער ראובן וואלט געדארפט קענען צוריק נעמען זיין פרוי. ווייל לפי שמואל מענטשן בארעדן דיך נישט. דאס פארשטיי איך נישט. שמואל דו האלטסט פון איין זייט אז מען בארעדט נישט, פון די אנדערע זייט גייסטו פסק'נען ווי רבי יוסי וואס רבי יוסי און רבי יצחק נפחא איז אלעס גע base ט אז מענטשן רעדן. לכאורה לפי דיך שמואל דאס פאסט בכלל נישט. איז אמר ליה אביי, זאגט אביי, וממאי דכי אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, דו מאכסט דא אזא הנחה, און פון דעם רב יוסף קומסטו מיר קשיות פרעגן, ווי קען זיין שמואל פסק'נט ווי רבי יוסי, ווען די גאנצע רבי יוסי און רבי יצחק נפחא איז גע base ט מענטשן רעדן, לפי שמואל מענטשן רעדן דאך נישט, זאגט אים, אמר ליה אביי, וממאי דכי אמר שמואל הלכה כרבי יוסי אדרבי יצחק נפחא קאמר, מיר ווייסן דאך מ'האט געהאט צוויי מהלכים אין די משנה רב אמי מיט רבי יצחק נפחא ווי אזוי איינצוטייטשן די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, און פאר דעם זאגט אים, ווער זאגט דיך ווען ער האט דא גע'פסק'נט ווי רבי יוסי, האט שמואל געמיינט רבי יוסי און רבי יצחק נפחא? אפשר דילמא אדרבי אמי קאמר, אפשר מיט די ערשטע מהלך, די הלכה איז ווי רבי יוסי, די וועג וואס ווער וואס ר' אמי האט עס מסביר געווען, און דארטן דארף איך נישט צוקומען צו קיין מחשבות מענטשן רעדן מענטשן רעדן מענטשן בארעדן טראכטן, און אויב אזוי איז זייער גוט פארוואס שמואל פסק'נט אזוי. איז לאמיר מינוט אנקוקן וואס ער האט דא געזאגט. רבי יוסי האט מסביר געווען אין שיטת רבי אמי, די הלכה טוישט זיך נישט. ערשטנס די שוואגער קען נישט צוגיין צו זיין אייגענע פרוי. דו ווייסט פארוואס די שוואגער קען נישט צוגיין צו זיין אנדערע פרוי? ווייל לאמיר מינוט ארויסנעמען די רחל. אז דו נעמסט א מינוט ארויס די רחל בילד פונעם בילד דא, קומט אויס אז די לאה איז געווען די קלאסישע פאל וואס זי האט חתונה געהאט על פי אחד מיטן צווייטן מאן, וואס אונז האבן שוין גע'פסק'נט אלס קנס זאג איך פאר די פרוי, lady, א חלק וואס איך געב אכטונג, א חלק וואס איך ווארן דיך פון פארדעם, איז אויב דו מאכסט א גראבן טעות, איז תצא מזה ומזה. און פארדעם ווען זי דארף דא ארויסגיין, זאג איך דיר תצא מזה ומזה, נישט ווייל מענטשן רעדן און ווייל מענטשן קלערן, גארנישט צו טון מיט דעם, איך געב דיך א קנס, ס'איז כאילו דו האסט מזנה געווען, פארדעם תצא מזה ומזה. גראדע לייגט ער אויך צו, ווער איז די שולדיגער אויף דעם, איז דאס דאך אלעס ראובן. אין אנדערע ווערטער ראובן ווייל דו האסט געהאט עפעס א יד דא אינעווייניג, כאילו דו האסט שוין געהאט עפעס א קשר מיט די לאה. אה, נאכדעם וואס דו האסט שוין געהאט א קשר מיט די לאה ווילסטו יעצט גיין נעמען רחל? דאס זעט מיר אויס אביסל ווי אחות אשה. okay, וועגן דעם דו מעגסט אויך נישט נעמען דיין פרוי. אבער נישט ווייל איך דארף צוקומען ווייל מענטשן קלערן און מענטשן רעדן און בארעדן און מענטשן טראכטן. גארנישט צו טון מיט דעם. און פאר דעם זאגט אביי, ווען איך האב דא געהאט שמואל, און שמואל פסק'נט מיר ווי רבי יוסי, מיין איך צו זאגן שמואל פסק'נט ווי רבי יוסי וואס אין פשט פון רב אמי. דאס האט ער געמיינט צו זאגן. און אויב אזוי קלאפט עס טאקע זייער גוט. לפי שמואל מענטשן רעדן נישט, מענטשן בארעדן נישט, מענטשן טראכטן נישט. און פארט קען איך פסק'ן ווי רבי יוסי, ווייל איך גיי כשיטת רב אמי. אדער נאך זאגט רב אמי, אדער נאך מער זאגט אביי, ואי נמי אדרבי יצחק נפחא, אז דו ווילסט, ווייסטו וואס, קען איך גיין מיט רבי יצחק נפחא אויכעט. אבער ממאי דאפוסל ודילמא אינו פוסל. אונז האבן דאך געהאט צוויי פעלער אין די משנה. לאמיר שוין יא גיין מיטן מהלך פון רבי יצחק נפחא, אבער אין רבי יצחק נפחא, ער פארשטייט דאך אויך, רבי יוסי האט געזאגט צוויי זאכן. רבי יוסי האט אונז געזאגט כל שפוסל על ידי אחרים פוסל על ידי עצמו, דאס איז געווען די פאל וואס מען האט פריער געברענגט, און דאס קען נישט זיין רבי יוסי זאל פסק'נען אזוי, אנדערע ווערטער, sorry, דאס קען נישט זיין אז שמואל זאל פסק'נען ווי רבי יוסי אויף דעם. אבער אונז האבן געהאט נאך א פאל, כל שאינו פוסל על ידי אחרים, אינו פוסל על ידי עצמו. און אפשר אויף דעם האט שמואל געזאגט, אה, די שורה, אז כל שאין פוסל על ידי עצמו, אינו פוסל על ידי אחרים, פארקערט, כל שאינו פוסל על ידי אחרים, אינו פוסל על ידי עצמו, אויף דעם האט שמואל געזאגט, די וועג וואס רבי יצחק נפחא האט ארויסגעטייטשט רבי יוסי אויף די שורה, אויף דעם זאג איך די הלכה כמותו. און לאמיר אנקוקן א מינוט דעם פאל. ווען איך זאל דא האבן חתונה געהאט ראובן מיט זיין פרוי רחל, אויב אזוי יעצט מענטשן האבן נישט וואס צו בארעדן בכלל, און פאר דעם זאג איך דיר, קוק אהער, דו לאה, דו וועסט צוריק גיין צו דיין מאן דעם שוואגער, ווי אונז רופן עס הייסט באמת דיין מאן, געזונטהייט קענסטו צוריק גיין צו אים. וואס מענטשן רעדן, דו ביסט מחזיק רשותו? ווי קען זיין מחזיק רשותו ווען ראובן האט חתונה געהאט צו רחל? so רחל איז דאך די פרוי פון ראובן, so ראובן קען עפעס בכלל נעמען לאה? אוודאי נישט. ממילא מוז זיין די גאנצע זאך איז א mistake, so מענטשן האבן נישט וואס צו בארעדן דא. און ממילא וויבאלד מענטשן האבן נישט וואס צו בארעדן דא, אויב אזוי זאג איך דיר שוואגער לעבן, לאה לעבן, עטס קענטס גיין צוזאמען, און אזוי ווי עטס קענטס גיין צוזאמען, קיינער גארנישט שולדיג דא, ראובן האט גארנישט בכלל נישט קיין האנט אין די גאנצע פרשה, אויב אזוי געזונטהייט קען ער אויך צוריק גיין צו זיין ווייב, און אויף דעם האט שמואל געזאגט, הלכה כרבי יוסי די וועג יעצט וואס רב יצחק נפחא האט עס אויסגעטייטשט, ווייל איך האלט נישט מענטשן האבן וואס צו רעדן מענטשן בארעדן נישט, און דאס איז טאקע א פאל וואס מענטשן בארעדן נישט, ווייל מענטשן, דא איז גארנישט דא, און פאר דעם קען איך דיר זאגן אז שמואל האט געהאלטן ווי רבי יוסי, אינעם פאל ווען איך זאג דיר כל וואס אסר'ט נישט פאר אחרים, ווער פאר די שוואגער מיט זיין ווייב, אויב אזוי קען אויך דער ראובן צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב. די גמרא זאגט אונז אי נמי, אז דו ווילסט קען איך דיר געבן נאך א מהלך און זאגן וואס האט דא שמואל געמיינט צו זאגן אז הלכה כרבי יוסי, ממאי דאתיא לרב הונא, ווער זאגט דיך אז די גאנצע מחלוקת דא איז גע base ט ווי רב הונא האט עס מסביר געווען אז מען רעדט דא פון א פאל וואס איינער איז אוועק געפארן און יעצט קומט דער ברודער האט געמאכט יבום און אויף דעם טרעפסטו צו מחלוקת רב מיט שמואל, קען די חתן זי יא צוריק נעמען קען זי נישט צוריק נעמען אויף דעם האסטו אויפגעבויט קשיות צו שמואל האלט יא מען טראכט מען האלט נישט מען טראכט. וואס עפעס? דילמא לית רב הונא כלל. קען זיין, לאז אפ די גאנצע רב הונא. און פאר דעם ווען אונז האבן געהאט געברענגט די מימרא עפעס א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, וואס אונז האבן נישט עכטיג פארשטאנען וואס איז דא די מחלוקת, איך קען עס אינגאנצן אנדערש מסביר זיין. און פאר דעם לאמיר דיר מסביר זיין אזוי. דו ווייסט אין וואס מען קריגט זיך? בדרב המנונא קמיפלגי. די מחלוקת צווישן רב און שמואל איז דארטן געווען אין רב המנונא. דאמר רב המנונא שומרת יבם שזינתה. רב המנונא ברענגט דארטן א מימרא און ער זאגט אז שומרת יבם, א פרוי וואס ווארט צו מאכן יבום, און זי איז געגאנגען זי איז געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, אסורה ליבמה קען מען שוין מער נישט מאכן קיין יבום מיט זי. און אויף דעם יעצט דא געווען א מחלוקת, דרב אמר הרי כאשת איש ומיפסל בזנות, רב זאגט יא איך בין טאקע מסכים צו דעם, פארוואס ווייל זי איז אזוי ווי אשת איש, און פאר דעם מיפסל בזנות, ושמואל אמר ניין אינה כאשת איש ולא מיפסל בזנות, ניין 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 דאס מאכט זי נישט קאלע און איך קריג זיך מיט רב המנונא. און פון דעם ווען אונז האבן דא אונטן געלערנט די איתמר יבמה רב אמר הרי כאשת איש ושמואל אמר אינה כאשת איש, נישט ווי רב הונא גערעדט דא עפעס א מעשה די חתן איז אוועק געפארן, גארנישט צו טוהן מיט דעם, א צווייטע זאך אינגאנצן, א מחלוקת צו א פרוי וואס זי איז א שומרת יבם, זי איז געגאנגען חתונה מיט א פרעמדן, איז דארטן, איז זי יעצט פסול, אדער בעסער געזאגט שזינתה, איז זי יעצט פסול אויף יבום צו נישט? ואי נמי, אז דו ווילסט קען איך דיר געבן נאך א מהלך, דו ווייסט וואס די מחלוקת דא אונטן איז? ואי נמי בקידושין תופסין ביבמה קמיפלגי, די גאנצע שאלה איז דא נאר צו קידושין איז תופס ביי א יבמה צו נישט. א מענטש גייט מקדש זיין א יבמה, קען מען זי מקדש זיין צו נישט? דרב אמר הרי כאשת איש, ולא תפסי בה קידושין, אזוי ווי יעדע אשת איש וואס איך קען מקדש זיין, ס'איז גארנישט, זי איז אן אשת איש, זי איז שוין א חתונה געהאטע פרוי, קומט זי זאגן הרי את מקודשת לי, ס'איז גארנישט. און פאר דעם אויך די שומרת יבם, דו קומסט זי מקדש זיין, ס'איז גארנישט ווערט. ושמואל אמר אינה כאשת איש, ניין זי איז נישט קיין אשת איש, ותפסי בה קידושין, די קידושין איז יא תופס. און פאר דעם לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו צדיק ה' עמוד בית גאנץ אונטן. ואיתמר, וואס אונז האבן געלערנט דא, יבמה, רב אמר הרי כאשת איש ושמואל אמר אינה כאשת איש, איז די שאלה נאר געווען, איז קידושין תופס אויף אזא פרוי יא אדער ניין? אבער מיט רב הונא האט עס גארנישט איינגעלייגט, אז ס'האט גארנישט איינגעלייגט מיט רב הונא, די גאנצע קשיא וואס מ'האט דא געפרעגט האט זיך נישט אנגעהויבן. אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט. אויב וועסטו מיר איינטייטשן די מחלוקת דא אונטן, צו קידושין איז יא תופס צו נישט תופס, והא איפליגו בה חדא זימנא, אונז האבן דאך שוין געהאט אזא מחלוקת, און פון דעם פרעגט די גמרא נאכאמאל די זעלבע מחלוקת צו קידושין איז יא תופס צו נישט, און אויף דעם זאגט די גמרא יא, חדא מכלל דחברתה איתמר, עס איז באמת די זעלבע זאך, איינס לערן איך אויס פונעם צווייטן, הייסט ערגעץ איז געווען די מקור, און אדער דא איז די לימוד, און פריער וואס מ'האט געלערנט דארט און ערקלערט צו ס'איז יא קידושין תופסין, ווי שמואל האט געזאגט כ'ווייס נישט, און ביי אונזער עניות דארף מען זאגן אז ס'איז תופס, דאס איז נאר געווען, דארטן געווען די ריכטיגע דין, דא איז די תוצאה, אדער פארקערט, דא איז די ריכטיגע דין, און דארטן איז די תוצאה. אין אנדערע ווערטער, ס'איז אלעס איין זאך, איינמאל איז געווען די actual דין וואס ער האט געזאגט, און די אנדערע איז נאר געווען די לימוד וואס מ'האט ארויסגענומען פון דעם, אביסל מער טיף אריינגעגאנגען אין דעם. אבער דאס איז אויך א וועג וואס איך קען נאך אויסטייטשן די מימרא דא די מחלוקת צווישן רב און שמואל, און פאר דעם די קשיות וואס רב יוסף איז דא געקומען פרעגן, אה שמואל ווי קענסטו גיין פסק'ן ווי רב יוסף, ווי רב יוסי? די גאנצע קשיא הייבט זיך נישט אן, ווייל דאס איז אלץ גע base ט אויף רב הונא, איך דארף נישט אויסטייטשן די מחלוקת צווישן רב און שמואל, ווי רב הונא האט עס מסביר געווען. זאגט די הייליגע משנה, איז באמת, אז מען דערמאנט זיך, די משנה האבן מיר שוין געלערנט, ס'איז געווען דף נ ה, האבן מיר שוין געברענגט די משנה, און לאמיר עס נאכאמאל קורץ אדורכגיין, און לאמיר עס פשוט פארשטיין וואס די משנה זאגט אונז. און די משנה ברענגט אונז אזא סארט פאל, ווען איך זאל דא האבן פינף פרויען, און עס האבן דא געהאט גענוצט די נעמען וואס רש י דארטן גענוצט אויף דף נ ה, דף נ ד, לאמיר נוצן דארטן ווייטער די זעלבע נעמען. אונז האבן דא פינף פארשידענע פרויען, וואס די אלע פינף פארשידענע פרויען זענען בעצם related אבער נישט related. דאס הייסט, לאמיר דא אנהייבן מיט די ערשטע פרוי. די ערשטע פרוי מלכה, זי איז א האלב שוועסטער פון רבקה, זיי האבן ביידע די זעלבן טאטן, אבער נישט די זעלבע מאמע. רבקה מיט שרה, זיי האבן די זעלבע זאך, זיי זענען האלב שוועסטערס, דורך דעם וואס זיי האבן די זעלבע מאמע, אבער זיי האבן נישט די זעלבע טאטע. שרה מיט יוכבד, זיי האבן דעם זעלבן טאטן, אבער נישט די זעלבע מאמע. יוכבד מיט דינה, האבן די זעלבע מאמע אבער נישט די זעלבע טאטע. און אויף דעם קלערט די גמרא, לאמיר יעצט ברענגען נאך אזא סארט פאל, וואס מ'האט געמיינט מענטשן זענען געשטארבן, לפי דעם האט מען געמאכט שידוכים, און לאמיר זען וואס די הלכות זענען אזא סארט פאל. די גמרא ברענגט דעם ערשטן פאל, אמרו לו מתה אשתך, דא איז געקומען א מאן ראובן, וואס ער האט חתונה געהאט מיט די מילקא מלכה, האט חתונה געהאט מיט זי, און זיי לעבן זיך א וואוילע לעבן צוזאמען. למעשה, דער ראובן האט באקומט א message, ער ווערט געוואר אז זיין ווייב זי איז געשטארבן. איז ער מחליט, okay די ווייב איז געשטארבן, מעג ער דאך גיין נעמען די שוועסטער, וכך עשה, ונשא אחותה מאביה האט ער גענומען אלס די האלב שוועסטער, און געגאנגען צו די צווייטע פרוי צו רבקה האט חתונה געהאט מיט רבקה. לאמיר כאפן א מינוט, רבקה מיט די ערשטע פרוי זענען האלב שוועסטערס, ווייל זיי האבן ביידע די זעלבע טאטע אבער נישט די זעלבע מאמע. איז למעשה באקומט ער נאכאמאל א message און ער ווערט געוואר אז רבקה איז אויך געשטארבן, מתה, יעצט ונשא אחותה מאמה, איז ער געגאנגען און גענומען די נעקסטע, וועם האט ער גענומען? גענומען די שרה, וואס דאס איז די האלב שוועסטער פון זיין צווייטע פרוי, פארוואס? ווייל זיי ביידע האבן די זעלבע מאמע. איז למעשה באקומט ער נאכאמאל א message און ער ווערט געוואר אז מתה זי איז אויך געשטארבן, ונשא אחותה מאביה איז געגאנגען צו די פערדע פרוי און האט חתונה געהאט צו יוכבד, וואס יוכבד מיט שרה זיי צוויי ביידע זענען האלב שוועסטערס דורך דעם וואס זיי האבן געהאט דעם זעלבן טאטן. ווייטער מתה די פערדע פרוי זי איז אויך געשטארבן, ונשא אחותה מאמה איז יעצט געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו דינה, וואס דינה איז א האלב שוועסטער דורך דעם וואס זיי האבן די זעלבע מאמע. וואס לכאורה ווייטער אין די גאנצע מעשה האט ער גארנישט פאלש געטון, ער גייט פון איינס אריבער צום צווייטן, דורך דעם וואס זיין ווייב איז געשטארבן מעג ער יעצט נעמען די שוועסטער, און ער בעצם טוט ער זייער גוט. איז למעשה שטעלט זיך אויס, ונמצאו כולן קיימות, די גאנצע זאך איז געווען א ליגנס פון אלף ביז תיו, די אלע פרויען אלע זענען חי וקיים אלע לעבן דא. און די קלער איז יעצט, איין מינוט, וואס טוט זיך דא? איך האב דא מקדש געווען פינף פרויען, איך האב דא איך האב דא פינף פרויען וואס אלע זענען מיינע פרויען, אלע לעבן, אבער איין מינוט, איך קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, און פאר דעם וואס טו איך יעצט? זאגט מיר די משנה, מותר בראשונה ובשלישית ובחמישית, די ערשטע פרוי זי איז דאך דיין פרוי, די צווייטע פרוי איז די געהעריגע שוועסטער פון דיין ערשטע פרוי, הגם נאר דורכן זעלבן טאטן אבער א שוועסטער איז עס, so די צווייטע פרוי האסטו נישט געקענט נעמען. די דריטע פרוי, זי האט נישט קיין שייכות נישט צו די ערשטע פרוי, זיי זענען אינגאנצן פרעמד, און פאר דעם איינס קענסטו האלטן, די דריטע קענסטו אויך האלטן. יעצט ווען דו האסט די דריטע קענסטו נישט נעמען די פערדע, ווייל זיי האבן די זעלבן טאטן, so די פערדע קענסטו נישט נעמען, אבער די פיפטע קענסטו נעמען, ווייל די פיפטע מיט די דריטע האבן נישט קיין שייכות נישט. און פאר דעם זאגט מען די משנה, מותר בראשונה, ובשלישית ובחמישית. יעצט וואס איז, לאמיר זאגן דער ראובן איז געשטארבן, מ'דארף יעצט גיין מאכן יבום, גיי איך טאקע מאכן מיט יבום מיט איינער פון זיי, ופוטר צרותיהן, די מינוט וואס איך גיי יעצט נעמען אדער איינס, אדער דריי, אדער פינף, מיט זיי גייט דער ברודער גיין מאכן יבום, נאר אויב אזוי וויבאלד דאס איז די מצוה פון יבום, פוטר צרותיהן, העלפט מיר דאס טאקע, און וועלכע איך האב נאר גענומען פון איינס דריי אדער פינף, פטר'ט דאס די אנדערע פרויען און מיט דעם ביסטו מסודר. אבער זאגט מיר די משנה זייער קלאר, ואסור בשניה וברביעית. ווען דו זאלסט גיין נעמען די צווייטע פרוי, די פערדע פרוי, אוודאי זיי קענסטו נישט נעמען, ואין ביאת אחת מהן פוטרת צרתה. ווען לאמיר זאגן דער ראובן לעבט נישט, און דא קומט יעצט דער ברודער פון ראובן און גייט מאכן יבום און זאגט אה ווייסט וואס איך וועל נעמען די פרוי נומער צוויי, צו איך וועל נעמען די פרוי נומער פיר, האסטו גארנישט געטון, דאס איז נישט זיינס א פרוי, די קידושין דארטן האט נישט חל געווען, דאס איז סתם געווען אן ערווה, און פאר דעם דארטן האסטו גארנישט געפטר'ט, עסטו מוזן נעמען איינס דריי אדער פינף, מיט צוויי און פיר, מיט זיי האסטו גארנישט אויפגעטון. ברענגט די משנה נאך א פאל, ואם בא על השניה לאחר מיתת הראשונה, וואס איז ווען איינע פון די messages וואס מ'האט דיר געזאגט אז דיין ווייב איז געשטארבן, איינס איז יא געווען ריכטיג, און דו ווייסט וואס איז געווען ריכטיג? אז די ערשטע פרוי איז איר געשטארבן. לאמיר דאס אנקוקן. דאס הייסט ער באקומט א מודעה, די ערשטע פרוי, זי איז געשטארבן. איז ער מחליט, דאס הייסט, אנהייב האט זיך אנגעהויבן, ערשטע פרוי געשטארבן האט ער גענומען א צווייטע, צווייטע פרוי געשטארבן דריטע, דריטע פערטע פיפטע, האט אלע חתונה געהאט. למעשה שטעלט זיך אויס אז האלב, א חלק פון די מעשה איז געווען ריכטיג, אז וואס איז די ערשטע פרוי געשטארבן? נומער צוויי, דריי, פיר, פינף, זיי אלע לעבן נאך. דאס איז געווען א ליגנט אז זיי זענען געשטארבן. so ער האט יעצט חתונה געהאט אבער מיט צוויי, דריי, פיר און פינף, ווייל ער געמיינט אלע זענען געשטארבן. די אמת איז אז נאר די ערשטע איז געשטארבן. אויף דעם זאגט מיר די משנה יעצט, מותר בשניה וברביעית, לאמיר מאכן דעם חשבון. די צווייטע פרוי, אוודאי דארטן איז קידושין יא געווען חל, ווייל ער האט דאך שוין פארלוירן די ערשטע פרוי, so איר האלב שוועסטער מיט זי האט ער געקענט חתונה האבן. ווען ער האט יעצט חתונה געהאט מיט די צווייטע, נאכדעם האט ער גענומען די דריטע, די דריטע האט נישט חל געווען, פארוואס ווייל די דריטע איז דאך די שוועסטער, הגם נאר האלבוועגס, נאר דורכן מאמע, אבער זיי זענען שוועסטערס, so די נישואין צום דריטן האט נישט חל געווען. די נישואין צום פערטן דאס איז יא חל, ווייל נומער צוויי און נומער פיר זיי האבן נישט קיין שייכות צוזאמען, מילא האט עס חל געווען. ווען ער האט יעצט גענומען אבער פינף, די נומער פינף האט נישט חל געווען, ווייל דאס איז האלב שוועסטער דורכן מאמע צו די פערדע פרוי, איז פאר דעם ווייטער די קידושין נישט חל דארטן. און פאר דעם זאגט מען די משנה, מותר בשניה וברביעית, די נומער צוויי די נומער פיר מיט זיי איז okay, און פוטר צרותיהן, און ווען לאמיר זאגן יעצט דער ראובן איז געשטארבן, פטר'ט דאס טאקע די צרה. אין אנדערע ווערטער ווען איך נעם די צוויי פטר'ט דאס די פיר, די פיר פטר'ט די נומער צוויי, אבער ואסור בשלישית ובחמישית, אבער צו גיין נעמען די דריטע אדער די פיפטע, דאס קענסטו נישט טון. ואין ביאת אחת מהן פוטרת צרתה, און ווען דו זאלסט עס גיין נעמען, אה איך גיי מאכן יבום מיט די דריטע, אדער איך גיי מאכן מיט די פיפטע, מיט דעם האסטו גארנישט אויפגעטון, און פאר דעם אוודאי דאס פטר'ט גארנישט. די משנה גייט יעצט ווייטער און ברענגט אונז נאך א פאל, א נייע זאך אינגאנצן. און די משנה זאגט אזוי, בן תשע שנים ויום אחד, הוא פוסל על ידי אחין, והאחין פוסלין על ידו. און כדי דאס אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר אלע ווייסן, כדי צו קענען מאכן יבום, כדי צו קענען מאכן חליצה, באמת דארפסטו זיין א גדול. האסט געהאט שתי שערות, יעצט ביסטו א קאנדידאט זיי מחליט, ווילסט מאכן יבום, מאך א ביאה, ווילסט מאכן חליצה, מאך די process פון חליצה, און נאכדעם איז זי מסודר, אדער זי גייט יעצט וואוינען מיט דיך, אדער זי גייט חתונה האבן לשוק. יעצט מיר ווייסן, חוץ דעם וואס איז דא אזא מושג ווי ביאה אדער חליצה, איז דא א זאך וואס איז דרבנן, מאמר, ער געט זי א רינגל, ער איז זי מקדש, מדרבנן הייסט עס כ'האב יעצט געמאכט דעם אנהייב פון די מצוה פון יבום, אין אנדערע ווערטער, די פרוי איז יעצט מיינס, איך קען ווייטער גיין מיט זי צו יבום, א צווייטער קען זי שוין מער נישט נעמען. די זעלבע זאך איז אויך דא א מציאות פון א גט. הגם באמת א גט קומט בכלל נישט דא אין באטראכט. נאר רבנן האבן געזאגט, אויב גייסטו צו א פרוי וואס זי דארף האבן יבום, און דו גייסט איר געבן א גט, דער גט איז שוב לא יבנה. דו קענסט שוין מער נישט ווייטער גיין, קיינער קען נישט מאכן קיין יבום מיט זי, די מצוה יעצט איז גיין מאכן חליצה און לאז זי חתונה האבן לשוק. איז לאמיר דאס א מינוט באטראכטן, ווען אונז האבן דא א משפחה מיט צוויי קינדער. איך האב דא צוויי ברודערס, ביידע זענען גדולים, ביידע זענען קאנדידאטן צו מאכן יבום צו מאכן חליצה. דאס איז קלאר, ווען לאמיר זאגן דא קומט דער עלטסטער ברודער, ער גייט צו די פרוי, און ער מאכט מיט זי מאמר. דורך די מינוט וואס ער האט געמאכט יעצט מיט זי מאמר, האט ער זי באמת גענומען. ווען דער צווייטער זאל יעצט קומען און זאגן, אה, איך גיי מאכן מיט זי יבום, ער קען שוין נישט מאכן מיט זי יבום. פארוואס? ווייל ער האט יעצט געמאכט מיט זי מאמר. די זעלבע זאך איז אויך ווען ער קומט און ער גייט זי געבן א גט. האסט געגעבן א גט, דאס איז עס, דער צווייטער ברודער קען שוין גארנישט מער מאכן, דערפאר מען דארף זי פארשיקן, מען דארף מאכן מיט זי חליצה. אוודאי דאס איז פשוט, ווען דער עלטסטער ברודער זאל מאכן מיט זי יבום, ער זאל זי בועל זיין, איז אוודאי דער צווייטער ברודער האט בכלל נישט וואס צו באטראכט נעמען און ער גיין עפעס טון מיט דער פרוי. די זעלבע זאך איז חליצה, דער פרוי איז זי מסודר, זי קען יעצט נאר חתונה האבן לשוק. יעצט דא איז די קלער, וואס איז ווען מיין משפחה האט דריי קינדער לאמיר זאגן, איינער פון זיי נאך א קטן, וועלכע עידזש פון א קטן? א קטן וואס איז ניין יאר אלט. וואס איז די חשיבות פון ניין יאר אלט? מיר אלע ווייסן אז א ביאה פון א ניין יאר אלט, פון איין זייט ער איז שוין א בר הכי, ער קען שוין מאכן א ביאה, זיין ביאה איז א ביאה, מען דארף זיך רעכענען דערמיט, פון די אנדערע זייט ער איז א קטן. יעצט די שאלה איז ווי קוק איך דאס אן? דאס הייסט אזוי. ווען איך זאל האבן איינער וואס איז ניין יאר אלט, און ער זאל דא גיין מאכן א ביאה מיט אן ערווה, איז די הלכה איז, ער אליינס היות ער איז נאך א קטן, איך קען אים נישט שטראפן, פון די אנדערע זייט היות זיין ביאה הייסט א ביאה, יענער האט עובר געווען, די ערווה, זי גייט מען הרג'נען אויף דעם. איי איז א קטן, יא, אבער די ביאה פון א קטן דאס הייסט שוין א ביאה. און פון יעצט האב איך דא אזא סארט קלער, ווען איך האב דא א משפחה מיט דריי קינדער לאמיר זאגן, צוויי גדולים מיט איינער וואס איז ניין יאר אלט, ווען דער ניין יעריגער קומט יעצט און ער גייט דא מאכן א ביאה מיט דער פרוי. ער זאגט, איך בין דער וואס וויל גיין מאכן יבום, און אלס ניין יעריגער יונגל גייט ער דא מאכן יבום מיט דער פרוי. וואס? ער מאכט א ביאה? פון איין זייט קוק איך אים אן ר' בחור לעבן, דו ווי אלט ביסטו? ביסט ניין יאר אלט, ביסט נישט קיין גדול בכלל, so דו קענסט נישט מאכן קיין יבום. פון די אנדערע זייט קוק איך אן איין מינוט, זיין ביאה איז אבער שוין א ביאה, איך דארף זיך רעכענען דערמיט. און דאס קומט מיר אז די משנה אויסלערנען, ווי אזוי קוק איך אן דעם ניין יעריגער וואס איז דא געקומען און האט געמאכט א ביאה מיט דער פרוי. און יעצט באמת דא צוויי אופנים ווי איך קען עס אנקוקן. סיי טאמער ער איז געלאפן אלס ערשטער, איך בין דער וואס גייט מאכן א ביאה, און ער לויפט פאר איינער גייט עפעס מאכן, ער איז דער ערשטער וואס האט דא עפעס געטון, האט געמאכט א ביאה מיט דער פרוי. וואס געשעט יעצט צו די אנדערע ברודערס? קענען זיי נאך זאגן okay, בחור לעבן, שטעל דיך אויף א זייט, דו ביסט נאר ניין יאר אלט, דו האסט גארנישט געטון, מיר גייען יעצט טון וואס אונז ווילן מיר טון, אדער ניין, ווייל ער האט דא עפעס געטון, I'm sorry ברידערס, איך בין טאקע א קטן, אבער מיין ביאה איז עפעס, און פאר דעם ענק קען איך שוין גארנישט מער מאכן. איין זאך. די אנדערע זייט איז אויך פארקערט. וואס איז לאמיר זאגן דער ברודער האט נאר געמאכט א מאמר. יעצט באמת וואלט איך געזאגט okay ברודער לעבן, דאס איז דיינס א פרוי. איז יעצט די קליינע אבער געלאפן און געמאכט מיט זי א ביאה. וואס געשעט יעצט? קען יעצט די עלטסטע ברודער ווייטער גיין זאגן, דו ביסט א ניין יעריגער שניפס, איך ווייס נישט וואס דו האסט דא געטראכט, אבער איך גיי ווייטער מיט מיין יבום, אדער ניין, אופס, די עלטסטע קינד קען שוין גארנישט מער מאכן, פארוואס? ווייל די יונגער האט דא עפעס קאליע געמאכט. און דאס גייט די משנה אביסל ארומרעדן, ווי אזוי קוק איך אן דעם ניין יעריגער וואס פון איין זייט איז ער א קטן, פון איין זייט זיין ביאה איז א ביאה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, בן תשע שנה ויום אחד, ווען איך זאל דא האבן איינער וואס איז ניין יאר אלט מיט א טאג, אין אנדערע ווערטער זיין ביאה איז שוין א ביאה, הוא פוסל על ידי אחין. ווען ער זאל דא גיין מאכן א ביאה, פסל'ט ער עס פאר אלע אנדערע ברידערס, קיינער קען שוין גארנישט מער מאכן מיט די פרוי. איי זיי זאגן ער איז א קליינער, ניין ניין איך ווייס ער איז א קליינער, איך ווייס אבער ער איז שוין ניין יאר אלט, און היות ניין יאר אלט זיין ביאה איז שוין א ביאה, האבן חכמים אים געגעבן דעם כח כאילו וואס ער האט דא געטון איז, איך קען נישט זאגן עכטיגע ביאה, איך קען נישט זאגן ער האט מקיים געווען די מצוה פון יבום, אבער איך קען עס אנקוקן ווי ער האט געמאכט דא מאמר, און פאר דעם, ער האט שוין בלאקירט די עלטסטע, ענק קענען שוין גארנישט מער מאכן מיט דער פרוי. די זעלבע זאך איז אבער פארקערט, והאחין פוסלין על ידו. די ברידערס, זיי קענען קאלע מאכן פארן יונגערן. און לאמיר די משנה מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן. און די משנה זאגט אזוי, אלא הוא פוסל תחילה. די ביאה פון א קינד וואס איז ניין יאר אלט, ארבעט נאר ווען ער איז נומער איינס. ווען ער איז די ערשטע זאך וואס געשעט צו דער יבמה, איז געגאנגען די ניין יעריגע געמאכט א ביאה מיט דער פרוי, דעמאלס זאג איך עלטערע ברידערס, too bad, דא האסטו געהאט א יונגל וואס האט עפעס געטון, זיין טון איז עפעס א געוויסע פעולה, ס'איז אזוי ווי מאמר, און פאר דעם ענק קענען שוין גארנישט טון. זאל ער אבער קומען נאך זיי האבן עפעס געטון, קען דער יונגער שניפס גארנישט קאלע מאכן פאר די עלטערע ברידערס. מה שאין כן והאחין פוסלין תחילה וסוף. מה שאין כן די אחין, זיי קענען קאלע מאכן נישט קיין חילוק צו זיי קומען נאך אים צו זיי קומען פאר אים. און לאמיר דאס א מינוט אנקוקן. די משנה זאגט מיר אזוי, ווען דארף איך זיך רעכענען מיט א ביאה פון א קליין קינד, פון א ניין יעריגע קינד? דאס איז נאר אויב ער איז געווען די נומער איינס. ער איז געווען דער ערשטער וואס האט עפעס געטון, קיין איינער קען שוין גארנישט מער טון דערנאך. פארקערט אבער, טאמער איינער האט שוין עפעס געטון און יעצט קומט דער יונגל, דעם איז דער קינד איז גארנישט מער ווערט, וואס דער קינד האט קען גארנישט קאלע מאכן. די משנה זאגט מיר אבער פארקערט, והאחין פוסלין תחילה וסוף. די ברידערס איז אבער פארקערט, זיי, סיי טאמער זיי זענען נומער איינס, און יעצט, okay, דער קליינער קען שוין גארנישט מער מאכן, אדער סיי זיי זענען נומער צוויי, ווייל דער ברודער האט שוין עפעס געמאכט, זיי קענען קאלע מאכן פאר אים. אין אנדערע ווערטער, סיי ווען דער גדול הייבט אן, okay, דער קליינער קען שוין גארנישט מער מאכן, און סיי ווען דער קליינער האט אנגעהויבן אבער יעצט קומט דער עלטערע און דער עלטערע מאכט מיט דיר נאך עפעס, איך דארף זיך רעכענען מיט די ביאה וואס דער עלטערע האט געמאכט, און דער קטן קען שוין נישט ווייטער גיין מיט זיין יבום. און די משנה איז עס מסביר, כיצד? די משנה זאגט מיר אזוי, ווי אזוי האב איך א פאל וואס דער קליינער מאכט קאלע פאר די אנדערע, אין א פאל פון בן תשע שנים ויום אחד שבא על יבמתו, די קליינע שניפס איז געלאפן, איך נעם די יבמה, געמאכט א ביאה מיט זי, פסל על ידי אחין, דורך דעם ווערן יעצט די ברידערס אסור, זיי קענען שוין גארנישט מער מאכן. ווי אזוי קען זיין פארקערט אז די אחלין, אז די אחים פוסל'ן אויפן ברודער נאכדעם וואס די קליינע האט שוין עפעס געמאכט? אז באו עליה אחין, אויב די עלטערע ברידער זענען געקומען אויף די פרוי, ס'הייסט געמאכט א ביאה מיט די פרוי, נאכדעם וואס די קליינע קינד האט שוין געמאכט זיין ביאה, וואלט אפשר געמיינט, אה, די קליינע קינד זאגט פאר די עלטערע ברידערס, I'm sorry, איך האב שוין עפעס געמאכט, ענק קענען מיר גארנישט קאלע מאכן. אבער זיי זענען יעצט געקומען, און ס'מוז נישט זיין אז די עלטערע ברידערס האבן געמאכט א ביאה, ס'קען זיין ועשו בה מאמר, אדער נתנו גט, אדער חלצו, פוסלין על ידו, דורך דעם וואס זיי זענען געקומען שפעטער און זיי האבן עפעס צוגעלייגט, מאכן זיי קאלע פאר'ן קליינען, און פאר דעם דער קליינער קען נישט ווייטער גיין. אין אנדערע ווערטער, נישט נאר די ביאה וואס זיי מאכן נאכדעם וואס דער קליינער האט שוין עפעס געמאכט, טוט עפעס אויף, נאר אפילו די רעשט אויכעט, מאמר, גט, חליצה, זיי האבן אייביג דעם כח צו זיין די ערשטע און נאך זיי קען שוין קיינער גארנישט מאכן, אדער זיי קענען זיין די לעצטע און דער וואס האט געמאכט פארדעם, דאס הייסט אייביג ווען ס'איז א קטן, איז דער קטן קען שוין נישט ווייטער גיין מיט זיין זאך וואס ער האט דא געוואלט טון. זאגט די הייליגע גמרא, אטו כולהו לאו לאחר מיתת ראשונה נינהו. לאמיר א מינוט צוריק גיין צו די מעשה וואס די פרויען זענען געשטארבן. אין די סיפא ווען דו האסט מיר געברענגט די צווייטע חלק פון די מעשה, האסטו מיר אנגעהויבן און האסט געזאגט אזוי, ואם בא על השניה לאחר מיתת הראשונה, האסט מיר צוגעלייגט די ווערטער. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, נישט נאר אין די סיפא האט ער חתונה געהאט צו די צווייטע פרוי לאחר מיתת הראשונה, אין די ערשטע פאל איז דאס אויך געווען די מעשה, ער האט חתונה געהאט צו פינף פרויען, סאו ערשט האט ער חתונה געהאט צו די ערשטע, זי איז געשטארבן, האט ער חתונה געהאט צו די צווייטע, צווייטע איז געשטארבן, צו די דריטע און אזוי ווייטער. איז פארוואס אין די סיפא דערמאנסטו מיר דאס לאחר מיתת הראשונה, אין די רישא האסטו בכלל נישט גערעדט פון דעם? איז אמר רב ששת, זאגט רב ששת, ניין ס'איז דא א חילוק, לאחר מיתת ראשונה וודאי. אין די סיפא ווען איך דערמאן אז די ערשטע איז געשטארבן, איז דאס נישט געווען קיין טעות אז מ'האט געזאגט זי איז געשטארבן למעשה איז זי נישט געשטארבן, איז זי טאקע געשטארבן. אין אנדערע ווערטער אזוי, אין די רישא אין די ערשטע פאל, מ'האט אים געזאגט אז אלע פינף פרויען זענען געשטארבן, די מציאות איז אז קיינער איז נישט געשטארבן, אלע פרויען לעבן. אין די סיפא, די ערשטע איז טאקע געשטארבן, און שפעטער נאך צוויי, דריי, פיר, פינף, זיי זענען נישט געשטארבן, וואס האט געמיינט אז יא. און אויף דעם זאג איך דיר, איך לייג דיר צו די ווערטער, לאחר מיתת הראשונה, ווייל טאקע אין די סיפא דארטן לעבט זי טאקע נישט. און מיט דעם יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע קטן. איז געשטאנען די משנה בן תשע שנים. דער קליינע יונגעלע לויפט און ער גייט דא מאכן א ביאה, איז וויבאלד דער קליינע האט שוין געמאכט א ביאה יעצט, קיין גדול קען יעצט גארנישט מער מאכן. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט. דו קומסט מיר מחלק זיין, דו זאגסט מיר, דאס איז אבער נאר ווען דער קטן איז געלאפן און ער איז געווען דער ערשטער וואס האט עפעס געטון. אויב לאמיר זאגן א גדול האט שוין געמאכט מאמר און שפעטער לויפט דער קטן, האסטו אים געזאגט דאס איז גארנישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, בן תשע שנים ויום אחד, תחילה פסול, בסוף לא פסול, דווקא ווען ער איז נומער איינס, דווקא דעמאלס טוט ער עפעס אויף, אבער טאמער ער איז נומער צוויי, נאכדעם וואס א גדול האט שוין געמאכט מאמר, איז זיין ביאה גארנישט? איז דאס טאקע אמת? אזוי האבן אונז טאקע פארשטאנען די משנה? קוק אהער, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, רב זביד בר רב אושעיא, ער האט אונז געזאגט אזוי, העושה מאמר ביבמתו, ווען א גדול זאל גיין מאכן מאמר מיט א פרוי, ואחר כך בא אחיו שהוא בן ט' שנים ויום אחד עליה, שפעטער קומט א קטן, דער גדול האט שוין געמאכט מאמר און יעצט קומט דער קליינער, פסלה, דער ביאה וואס דער קליינער מאכט, פסל'ט יעצט דעם גדול און דער גדול קען נישט ווייטער גיין. אין אנדערע ווערטער, אונז האבן מיר יעצט געזאגט אז די ביאה וואס קומט נאך די ביאה וואס איז נומער צוויי טוט גארנישט אויף, דא זעה איך לכאורה זייער קלאר אז די ביאה אלס נומער צוויי טוט יא עפעס אויף, אויף אזוי ווייט אז די עלטסטע קען שוין נישט ווייטער גיין. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט טאקע אמרי, יא ביסט גערעכט טאקע, ביאה פסול אפילו בסוף. ביסט גערעכט טאקע אז א ביאה פסל'ט טאקע ביים סוף אויכעט. דאס הייסט אפילו ווען די ביאה איז ערשט נומער צוויי פונעם קליינעם קינד, מאכט עס קאלע פארן עלטערע וואס האט שוין געמאכט מאמר פארדעם. דו ווייסט ווען איך בין מחלק א פארדעם נאכדעם איז ער נומער איינס איז ער נומער צוויי, דאס איז מאמר תחילה פסול בסוף לא פסול, דאס איז דווקא ווען די קטן איז געלאפן און האט געמאכט מאמר. אין אנדערע ווערטער ביאה מאכט מיר אייביג א פראבלעם. מאמר איז אויב ער איז געווען דער ערשטער וואס האט געמאכט מאמר, מאכט יעצט קאלע פאר די עלטערע ברידערס. אויב די עלטערע ברידערס האבן אנגעהויבן מאכן מאמר און יעצט קומט ער מיר מאכן מאמר, אה די מאמר וואס די קליין קינד מאכט דאס טוט גארנישט אויף. נאר אויף דעם קלערט די גמרא דאס איז אמת? איז ביאה אפילו בסוף פסול? איז דאס טאקע ריכטיג וואס דו זאגסט מיר יעצט אז א ביאה ווען ס'איז בסוף פסל'ט דאס אויכעט? והא מיקתני, קוק הער אין אונזערע משנה, אין די משנה איז דאך געשטאנען אלא שהוא פוסל תחילה והן תחילה ובסוף, אין די משנה האט מען זייער קלאר געזאגט אז ביי א קטן זיין וואס עפעס העלפט נאר אין אנהייב, און ביי א גדול העלפט עס סיי אין אנהייב און סיי ביים סוף. און פון וואס רעדט די משנה? איז די משנה גלייך מסביר, די משנה זאגט אונז כיצד? די משנה רעדט פון וואס? בן תשע שנים ויום אחד שבא על יבמתו, וויבאלד דו רעדסט יעצט עפעס פון בא, דו רעדסט פון א ביאה, איז לכאורה די משנה זייער קלאר געשטאנען, איך בין מחלק, איז ער נומער איינס העלפט זיין ביאה פונעם קטן, איז ער נומער צוויי העלפט עס גארנישט, און ווי קענסטו מיר יעצט זאגן ניין דאס איז נישט פשט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא חסורי מחסרא, דא פעלט עפעס אין די משנה. און לאמיר נאכאמאל איבערלערנען צוזאמען די משנה, והכי קתני, בן תשע שנים ויום אחד. און אויף דעם זאגט מען די משנה ער מאכט קאלע פאר זיי, זיי מאכן קאלע פאר אים, יעצט הוא פוסל תחילה והן פוסלין תחילה וסוף, ס'איז דא טאקע א חילוק ביים קינד נאר ווען ער איז נומער איינס, ביי די גדולים נישט קיין חילוק צו זיי זענען נומער איינס אדער נומער צוויי מאכט עס קאלע, אבער יעצט לייג איך דיר צו די ווערטער וואס איך האב דיר געזאגט מען דארף צולייגן במה דברים אמורים במאמר, דווקא ביי מאמר דארט מאכט זיך עס א חילוק, איז די קטן נומער איינס איז ער נישט די ערשטע וואס טוט עפעס. אבל ביאה פוסלת אפילו בסוף, אבער ביי ביאה אפילו ער איז נאר די צווייטע, די ערשטע האט נאר געמאכט מאמר און יעצט קומסטו מאכן ביאה, די ביאה פונעם קטן מאכט קאלע פארן גדול. כיצד די משנה שמועסט עס אויס, ווי אזוי קומט אויס אז די ביאה פונעם קטן מאכט יעצט קאלע פארן עלטערע ברודער? אז בן ט' שנים ויום אחד, ווי די משנה איז מסביר, און די משנה איז ממשיך, אז ווען איך האב דא א בן ט' שנים ויום אחד, הבא על יבמתו, ער קומט יעצט אויף די יבמה ווען? נאכדעם וואס די גדול האט שוין געמאכט מאמר, פוסל על ידי אחין דורך זיין דורך די ביאה פונעם קטן, מאכט יעצט קאלע פארן גדול. און פון דעם קומט אויס ווי מיר שטייען אט דערווייל, די קטן האט א כח פון גיין מאכן א ביאה, און דא קוק איך נישט ווען ער איז אנגעקומען, איז ער געווען די ערשטע צו איז ער נישט געווען די ערשטע, עס מאכט נישט קיין חילוק. ביי מאמר, דא קוק איך אבער יא, ווער ביסטו געווען? אין וועלכע שלב ביסטו אנגעקומען? ביסטו געווען די ערשטע, אדער ניין ביסטו אנגעקומען נאכדעם וואס איינער האט שוין עפעס געמאכט? נאר אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, ומי אית ליה מאמר כלל על ידי אחין, איז דאס טאקע אמת דער קטן האט עפעס א כח צו מאכן מאמר, און דער מאמר מאכט עס קאלע פאר די ברידערס? והתניא לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, בן ט' שנים ויום אחד, הוא פוסל בדבר אחד, זיין כח צו גיין קאלע מאכן פאר די ברידערס איז מיט איין זאך, והאחין פוסלין על ידו בארבעה דברים, די כח פון די ברידערס צו קאלע מאכן אויף אים, דאס איז מיט פיר פארשידענע זאכן. און איך וועל דא אויפציילן, הוא פוסל על ידי אחין, דער קטן מאכט קאלע פאר די ברידערס, דורך וואס? בביאה. זיין ביאה קען קאלע מאכן. דערמאנט די משנה עפעס ווייטער? מאמר, גט, חליצה? ניין, איין זאך. והא אחין פוסלין על ידו בביאה, במאמר, בגט, בחליצה. די ברידערס אבער די גדולים, זיי האבן פיר אופנים וואס זיי קענען מאכן קאלע פארן קלענערן. נו, איז אז די ברייתא ציילט מיר נישט אויף פונעם קטן נאר איין זאך, וואס ביאה? איז איך לכאו' די ברייתא האט געהאלטן, מאמר איז בכלל נישט קיין זאך וואס א קטן קען זיך רעכענען דערמיט. און מילא פרעג איך דיר נאכאמאל, דו האסט מיר געוואלט זאגן, ווען בין איך מחלק צו תחילה בסוף, דאס איז דווקא ביי מאמר, אבער ביאה איז נישט חילוק וועלכע stage דו קומסט. דא זעה איך אז די ברייתא געבט מיר איין choice וואס די קינד קען מאכן, וואס קען ער מאכן ביאה אבער גארנישט מער ווי דאס. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, באמת די ברייתא האלט אויך דא אזא מציאות אז א קינד קען מאכן מאמר. איי פארוואס דערמאנסטו מיר דאס נישט? ווייל ביאה דפסלה בין בתחילה בין בסוף פסיקא ליה. די ברייתא רעדט נאר פון זאכן וואס קען at any stage קענען קאלע מאכן פאר א צווייטן. און ביי א קטן איז דאס טאקע נאר ביאה. נאר ביאה קען ער קאלע מאכן at any stage פאר א צווייטן, און פאר דעם דערמאן איך נאר ביאה. מה שאין כן מאמר דבתחילה פסיל, בסוף לא פסיל. מאמר וואס ביי די קינד העלפט עס נאר ווען ער איז נומער איינס, ווען ער איז די ערשטע זאך וואס געשעט, ווען ער קומט שפעטער מאכט עס גארנישט מקלה. רבי זעלא פאסקעלע האט די מעשה דאס נישט דערמאנט, אבער נישט ווייל די ברייתא האט געהאלטן אז מאמר איז נישט קיין זאך וואס א קינד האט א כח דאס צו נוצן, האט אויך א כח, נאר איך וויל עס נישט דערמאנען ווייל דא ווענדט זיך נישט אין וועלכע stage ער קומט דא אן. איתמר נמי, ווי די גמרא גייט עס ברענגען, ווייסט וואס איך וועל דיר ברענגען נאכאמאל, איך וועל דיר ברענגען נאך ראיות, אז מאמר דאס איז א מציאות וואס א קינד קען אויכעט נוצן, און ווי מ'וועט זען נישט נאר מאמר ס'נאך דא אנדערע זאכן אויכעט, ווייל אמר רב יהודה אמר שמואל רב יהודה זאגט אונז בשם שמואל, יש לו גט. איך וויל דיר מחדש זיין ס'דא נאך אזא זאך, אוודאי מאמר קען ער מאכן, נאר נאך מער ווי דאס, אפילו א גט אויכעט. אזוי ווי דו פארשטייסט ווען די גדול גייט גיין צו די פרוי גייט זי געבן א גט קען שוין קיינער גארנישט מער מאכן, די פרוי דארף יעצט האבן חליצה און שפעטער זאל זי גיין לשוק, איז די זעלבע זאך ווען די קינד קומט אן, און די קינד גייט דא געבן א גט פאר די פרוי, אויף איינמאל די פרוי זי איז קאליע געווארן זי קען שוין צו קיינעם גארנישט מער מאכן. וכן אמר רב תחליפא, אזוי האט רב תחליפא ביי אבימי אויך געזאגט, יש לו מאמר, ס'איז דא מאמר, גט נישט דאס בין איך זיך חולק אויף ר' מאיר, אבער מאמר איז יא דא, איז וואס איך זעה דא אז סיי שמואל, סיי רב תחליפא, ביידע האבן געהאלטן אז מאמר איז א מציאות וואס א קטן קען מאכן, און נאך מער ווי דאס זעה איך אז שמואל האט געהאלטן אז אפילו א גט איז אויך א זאך וואס א קטן קען מאכן. אויף דעם זאגט גמרא תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע געהאט א ברייתא וואס זאגט אונז ממש אזוי ווי שמואל זאגט אונז, יש לו גט, נישט נאר וואס מאמר העלפט ביי אים, נאר א גט דאס איז אויך א זאך וואס ער קען מאכן, ויש לו מאמר, ווער איז דאס? דברי רבי מאיר. אין אנדערע ווערטער, אונז האבן דא צוגעלייגט נאך א שיטה, אז רבי מאיר איז אויך דער וואס האלט אז מאמר איז א זאך וואס ער קען טון, און נישט נאר מאמר קען ער טון, נאר א גט דאס איז אויך א זאך וואס ער קען טון. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא okay. אין אנדערע ווערטער ווי מיר שטייען אט דערווייל האט מען מחדש געווען אז ס'איז דא נייע זאכן וואס דער קטן קען מאכן. אוודאי א ביאה קען ער מאכן, אוודאי ווען ס'קומט צו מאמר בין איך מחלק, בתחילה בסוף, אבער ער האט אזא מציאות וואס ער קען מאכן. אונז האבן צוגעלייגט נאך אזא מציאות ווי שמואל און ר' מאיר זאגט אונז, ס'איז דא אפילו אזא זאך ווי א גט וואס די קטן קען מאכן. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, די נייע זאך וואס דו האסט מיר יעצט מחדש געווען, א מציאות ווי א גט, פרעגט די גמרא וסבר ר' מאיר יש לו גט, ר' מאיר האלט טאקע אז ער קען געבן א גט, און די גט מאכט יעצט קאלע פאר די רעשט פון די משפחה? והתניא אונז האבן דאך געלערנט אזוי, עשו ביאת בן תשע כמאמר בגדול, תנא קמא געהאלטן אז אזוי ווי א גדול קען גיין מאכן מאמר, און איך קוק נישט ווען ער האט געמאכט זיין מאמר, זיין מאמר איז חי וקיים צו סיי צו ס'איז בתחילה סיי צו בסוף, די זעלבע זאך איז אויך ביי א ביאה פון א קטן, איך קוק נישט צו ער איז בתחילה צו ער בסוף, ס'ארבעט, ער מאכט קאלע פאר די רעשט פון די משפחה. און יעצט קומט די עיקר וואס אונז ווילן מיר צוקומען, רבי מאיר אומר, עשו חליצה בן תשע כגט בגדול. זאלסטו וויסן אז ס'איז נאך דא א נייע מציאות וואס איך וויל דיר צולייגן, ס'איז דא א חליצה, וואס ווייטער די חליצה ביי א קטן דאס ארבעט אויכעט, און איך מאך עס אזוי ווי די גט פון א גדול, אז איך קוק נישט סיי אין אנהייב סיי ביים סוף, ס'ארבעט at any stage. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט ואם איתא, דו קומסט אונז מחדש זיין א נייע זאך, אז ס'איז דא אזא מציאות ווי א חליצה וואס א קטן זאל מאכן און ס'מאכט איצט קאלע פאר די רעשט פון די משפחה. פרעג איך דיך, דו האסט מיר צוגעגליכן און דו האסט מיר געזאגט אז א קטן האט א דין ווי חליצה, אזוי ווי א גדול האט א דין פון גט. פרעג איך דיך, אויב האלטסטו אז די קטן האט אויך א מציאות ווי גט, גט מיט חליצה זענען דאך די זעלבע געדאנק, און וואס דארפסטו לויפן צום גדול, אזוי ווי די גדול האט גט האט אויך די קטן א חליצה, זאג מיר ליתני כגיטו, אזוי ווי די קטן אליין קען געבן א גט, אזוי אויך קען די קטן געבן א חליצה. אלא מאי, דו מיינסט נישט אזא זאך, אפשר נישט דא בכלל אזא מציאות אז די קטן קען געבן א גט. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, אית ליה אוודאי ר' מאיר האלט ס'איז דא א מציאות ווי גט, און פארוואס גייט ער נישט זאגן אז די חליצה פונעם קטן איז אזוי ווי די גט פונעם קטן? תירוץ איז, וזוטר, ווייל די די גט וואס א קטן האט איז שוואכער, און שוואכער אויף אזוי ווייט אז ער קען עס נאר מאכן תחילה אבער בסוף קען עס נישט מאכן, און פאר דעם ווען איך וויל דיר זאגן די חליצה פונעם קטן, דאס איז אזוי שטארק אז ער קען עס מאכן סיי בתחילה און סיי בסוף, און פאר דעם ער קען עס מאכן, און איך קען עס נישט צוגלייכן צו די קטן'ס גט, ווייל די קטן'ס גט איז שוואך, און ווי מ'וועט באלד זען מ'קען עס נאר מאכן ווען ס'איז תחילה אבער נישט בסוף. מוז איך צודעקן, מוז איך צוגלייכן די חליצה פונעם קטן, איז קען איך מאכן סיי בתחילה און סיי בסוף, און איך גלייך עס צו צו די גט וואס די גדול גט וואס ער קען עס אויך טון סיי בתחילה און סיי בסוף. און ווי זעה איך אזא סארט זאך אז די גט פון א קטן אז דאס איז טאקע שוואך? זאגט די גמרא איך וועל אויפווייזן, ווייל רבי גמליאל דאמר אין גט אחר גט, אונז ווייסן אונז האבן שוין געהאט א מחלוקת, ווען איך האב דא די יבמה און איינער גייט געבן א גט, שפעטער קומט די צווייטע גייט אויך געבן א גט, ווערט יעצט די צווייטע פסול לכאו' צו נישט? און אויף דעם זאגט אפילו לפי רבי גלילי וואס ער האט געהאלטן אז אין גט אחר גט און די צווייטע ווערט נישט יעצט קאלע דורכן גט וואס ער האט געגעבן, ער ווערט נישט פסול צו אירע קרובים. הני מילי בגדול אחר גדול איז דווקא ביי א גדול אחר גדול, דאס הייסט איין גדול געט א גט, שפעטער קומט נאך א גדול, אדער וקטן אחר קטן, אדער א קטן געט, שפעטער געט נאך א קטן, דעמאלס זאגט ער okay, דער צווייטער האט געגעבן די גט, ס'איז גארנישט און ער ווערט נישט אסור צו אירע קרובים. אבל גדול אחר קטן, וואס איז אבער ווען די גדול קומט און ער געט א גט נאכדעם וואס א קטן האט שוין געגעבן, מהני. אויף דעם ער איז אזוי שוואך אז ער געווען תחילה און שפעט קומט א צווייטער, דער גדול'ס גט האט יא אן עפעקט, און פאר דעם ער איז אויך דאס בכובע פון דער פרוי. יעצט לרבנן, לפי רבנן וועל איך דיך אויך אויפווייזן, וויאזוי זעה איך אז די גט איז א שוואכע גט, ווייל דאמרי וואס זייער רבנן האלטן דאך אז די יש גט אחר גט, און פאר דעם דער צווייטער ווערט affected, און אויב אזוי דארפסטו מיר מסביר זיין, ווי זעה איך אז די גט איז א שוואכע גט? זאגט אזוי, הני מילי בגדול אחר גדול ווען א גדול גט נאך א צווייטן גדול, איז אוודאי די צווייטע גדול איז אויך אסור בכובע אויב בקטן אחר קטן איז די זעלבע זאך, און די צווייטע קטן ווערט אויך אסור בכובע און אוודאי ווען איך זאל האבן א גדול גט נאך א קטן, איז אוודאי די גדול ווערט affected. אבער ווי זעה איך אז א גט פון א קטן איז שוואך, אבל קטן אחר גדול, ווען גדול האט ערשט געגעבן און שפעטער קומט דער קטן, לא מהני, דער גט פונעם קטן איז גארנישט, ווייל ער קומט ביים סוף, און א קטן וואס געט א גט ביים סוף איז גארנישט ווערט. און פארדעם, ער ווערט נישט אסור בכובע ווייל א גט פון א קטן האט גארנישט קיין עפעקט. זעה איך אז דאס איז געווען שיטת ר' מאיר וואס ער האלט סיי פון רבי גליל און סיי ער גייט נישט אריין אין די מחלוקת צו גט אחר גט צו נישט, אבער ער אנערקענט דעם געדאנק אז יעדעס מאל ווען די קטן זאל געבן א גט נאכן גדול איז די קטן'ס גט גארנישט ווערט, און פאר דעם זאגט ר' מאיר איך קען נישט צושטעלן די חליצה פונעם קטן. וואס דאס קען איך טון סיי פארדעם און סיי נאכדעם, צו די גט פונעם קטן, ווייל די גט פונעם קטן, דאס ארבעט טאקע נאר אין א פאל וואס איז געווען קודם לכן אבער נישט ביים סוף, מוז איך עס צוגלייכן די גט, די חליצה פונעם קטן איז אזוי ווי א גט פון א גדול, וואס דאס קען איך מאכן סיי פארדעם און סיי נאכדעם, און פארדעם זאג איך דיר, אה, דו ווילסט וויסן ווי די חליצה ארבעט? ס'ארבעט סיי פארדעם און נאכדעם. איז דא אזא מציאות ווי א קטן זאל געבן א גט? יא אוודאי, אבער נאר בתחילה און נישט בסוף. און אויב אזוי יעצט לפי די טשארט קען מען קלאר זען וואס ארבעט בתחילה און וואס ארבעט אויכעט בסוף.